Ond mi'n codi am 3 pob bore, 6 diwrnod wsnos. Ydw, sim lot o lein co. Fi'n siŵr bod chi'n gweld rhyfeddodau yn ystod oriau yma yn y bore. Fi'n gweld lot dilen ni'n lot weld. Dylen. Shwmai, Colin? Edrych mlaen am y help. O, mae'n eisi gwrdd â chi. O, diolch i fi. Edrych mlaen i'ch helpu chi yma yn Llambed a thu hwnt. O, iawn. Ardal Ceredigion mwyaf, fi'n neud 120 o milltiroedd y dydd. 25 o sioped a fi'n neud. Dechrau law yn Conwyl a benni yn Llanybydder. Briliant job yn y fe. O diw, fi'n joio mas a cwrdd o bobl yn y fe. Bore da! Bore da! Shwmai! Ers pryd ych chi wedi bod yn gwerthu'r Poteli Llaeth Gwydr? O'n i'n gwerthu nhw, os blynydde, ond nawr mae bobl wedi dod i weld mwy y moyn nhw a llai o blastig yn y fe. Mae bobl yn dod nôl i fyny glas nawr, to. Ai ar hyn, Colin? Ie, mae'n iawn. Neu gret. Iawn, nôl ag yma. Pan o'ch chi yn ddyn llaeth 30 o flynyddoedd yn ôl, gwydr oedd popeth? Dim ond gwydio, ie, oedd ddim plastig i gwbl i gael ffynnu. Na. O'ch chi byth yn meddwl byse yr gwydr yn dod nôl? Na, byth yn meddwl. Byth. Sut ymateb chi wedi cael gan y cwsmeriaid? O, rydym wedi cael ymateb positif iawn o cwsmeriaid. Lle nesa? O, siop o'n y cornel o. O, edrych mlaen. Ie, na chi. Ydw i'n cael gyrru? Na. Wel, mae silver top dyn ni, mae hwnnw'n full fat, ynddo fe? Coch a silver yw semi-skimmed, a glas a silver yw skimmed, a ni'n neud y Channel Island wedyn, which is a gold top ynddo fe. Ych chi'n un sy'n hoff o yfed tipyn o laeth? Ydw, fi am ni'n boi laeth, ydw. Wel, ych chi yn y jobyn cywir, Colin? O, ydw, definite. Ble nesa, Colin? Llanwne nawr. Ymlaen. Beth ych chi'n meddwl fydd y dyfodol? Ydych chi'n meddwl fydd mwy o gynnydd yn y Poteli Gwydr? Fi'n credu fydd e, fi'n credu wneud dyn llaeth local nôl i'r step drws ynddo fe. Oedden, am y botel glas, fi'n credu bod yn blasu lot well na plastig. Mae'n neis i weld botel llaeth a step drws a codi bore nôl a ben y cornflakes ynddo fe. Lovely. A mwy o laeth i bobl Llanybydder? Ie, Llanybydder yno. Nawr, bobl un o'r e. Ni wedi bod yn gwerthu nhw nawr ers wythnos, ond ni wedi cael tipyn o cwsmeriaid yn holi amdano nhw ers dechrau'r flwyddyn, a ni'n falch i gweld bod y Poteli Gwydr ma'n dod nôl mewn i ffasiwn de, a bod ni'n dod nôl ar hen ffordd o gwerthu'r llaeth. Fi'n helpu mam yn y siop a fi'n hoffi hi fy llaeth. Right, Yvonne, job done. Fan o wag, Poteli'n wag. Yn amlwg, Colin, mae pobl Ceredigion yn bobl sychedig iawn. Ma, dim fan o. Diolch yn fawr i chi am eddi. Dim problem. Iechyd da. Iechyd da, Yvonne. Da bo. Oi.